Beannacht Dé dhaoib agus tá céad fáilte romhaibh isteach ag clár na seachtaine seo. Fear as Port Láirge a bheas ag comhrá liom anocht, fear a rugadh i nGaeltacht na Rinne i mí Aibreáin 1947. 2 bhliain d'aois a bhí sé nuair a tháinig an galar polio air. Agus chaith sé bliain iomlán san ospidéal i mBleá Cliath ag an am sin gan a theacht abhaile beag ná mór. Go deimhin ag an am sin ar ndóigh ba rud mór a leithide agus d'fhág sé freisin é ag an tráth sin dhá shaol ar an ngannchuid ó thaobh spóirt agus aclaíochtaí eile a bhíodh a chomhaois a imirt. Sé an fear atá i gceist a'm ná Muiris Ó Criostóir. Do chéad fáilte romhat, a Mhuiris. An galar polio anois, bhuel, bhí sé go mór, b'fhéidir, ag an am sin, ach b'fhéidir do thaobh tíre féin ní raibh sé chomh mór sin le rá ann. Ba rud nua do do thuismitheoirí déileáil lena leithide. Cén t-am ar thuig tú féin go raibh polio ort? Sea, bhuel, ar ndóigh nuair a bhíos ar an mbunscoil, is dócha, an chéad uair gur thugas fé ndeara ná rabhas ábalta dul amach ag imirt spóirt chomh maith leis na leaids eile. Ach mar sin féin, ós rud é go raibh sé agam chomh hóg san, ní dóigh liom b'fhéidir gur chuir sé isteach orm chomh mór agus a chuirfeadh ar dhuine go mbuailfeadh sé, b'fhéidir, tar éis na meán-aoiseanna, tá 's agat. Sea. Agus, ach ba rud neamhchoitianta i 1949 polio a dh'fháilt agus níor tharlaigh, tharla an galar mór go dtí 2 bhliain ina dhiaidh san i gCorcaigh agus bhí briseadh amach millteach ansan an t-am san. Sea, sea. Anois, nuair a tharlaíonns rud mar sin, dhá mbeadh cleachtadh a'd mar déarfá a bheith ag imirt spóirt agus chuile mhíle ní, tá míle seans go gcuirfeadh sé as go mór ort ach tá tú féin in ann a rá mar déarfá gur rugadh ar bhealach leis thú, gur fhás tú suas leis mar níl mórán cuimhne a'd a bheith níos aclaí ná mar atá tú. Sin é go díreach. Chun an fhírinne a rá, níor thugas fé ndeara go raibh mórán bun os cionn liom. Sea. Agus is dóigh liom go go bhfuil sé, you know, gur thug mo mhuintir misneach dom agus really ná raibh aon lagmhisneach orm, mar a dhéarfá, le linn m'óige. Agus níor stop sé mé ó bheith ag déanamh fhormhór na rudaí a bhí uaim an t-am san, yeah. Cén cur síos anois a bhí ag do mhuintir air nó cé as a dtáinig an galar polio? Sea, fiú, níl 's ag éinne fós fiú cad as a tharla sé. Nuair a tharla an briseadh mór san, an briseadh amach mór i gCorcaigh, deirtí gurb iad na traenacha ba chúis leis. Ní raibh 'fhios ag éinne, cinnte, agus ní dóigh liom go bhfuil 'fhios fós. Agus ní raibh aon, ní raibh dada le déanamh chun feabhas a chur orainn nó nach sinn a chur, bratachaí a chur thimpeall orainn agus sinn a choimeád te. Sin an t-aon rud a deineadh fiú nuair a bhíos ag ceapadh ospidéal ceaptha i mBleá Cliath, ospidéal atá ann fós agus ag déileáil le daoine mar mé féin. Sea. Cé raibh tú, meas tú, nuair a tháinig sé ort? Bhuel, deirtear liom go rabhas thíos ar an gcois, thíos taobh thíos de mo thigh féin ar an dtráigh agus gur tháinig tinneas ceann orm agus gur thiteas i laige. Agus ina dhiaidh san, bhuel ní cuimhin liom ar ndóigh ní rabhas ach 2 bhliain d'aois an t-am san, but sin a deirtí liom. Ar ndóigh an méid scéalta atá a'd faoi sé chaoi a hinsíodh dhuit é nó go raibh beagán céille agat féin mar déarfá gur thuig tú an saol. Sea. Ó thaobh Bhleá Cliath dhe, ospidéal ceaptha, sin an áit a ndeachaigh tú, bliain iomlán a chaitheamh ann. Sea, ach bhí an t-ádh liom ar shlí mar bhí bean ag obair ansan as an Rinn, Pauline Nic Craith, máthair Áine Bean Uí Cheallaigh, an t-amhránaí iontach sin a thagann ón Rinn, agus thug sí sin aire mhaith dhom agus ní dhéanfaidh mé dearúd riamh ar sin. Bhí sise mar bhanaltra? Banaltra ansan, amuigh ansan i gCeapadh an t-am san, yes. So. Agus ag an am sin anois, an mbeadh sé cóiriúil ag do mhuintir a bheith ag dul go Bleá Cliath cúpla uair sa mí nó rud eicínt ag breathnú ort nó an mbídís ag dul go Bleá Cliath? Ní théidís ann go minic mar bhí an turas chomh fada san. Chaithfeadh m'athair traein a dh'fháilt as Cathair Phort Láirge agus n'fheadar conas a chuaigh sé amach ón stáisiún traenach dtí an ospidéal, níl fhios agam. Ach ar ndóigh bhí mo mháthair ag múineadh sa mbaile agus ní bheadh sí in ann teacht chun mé a dh'fheiscint. So bhí an t-ádh liom go raibh duine éigint ann chun aire a thabhairt dom ar shlí, you know. An bhfuil cuimhne a'd uirthise? Níl, níl, níl. Cuimhne ar bith? Níl. Níl, sea. Agus céard faoin chuid eile den chlann ansin, an raibh tuilleadh gasúir sa teach cé mhéad? Bhí beirt deirfiúracha agam agus níor tharla dada dóibh san, bhíodar san níos aosta ná mé féin, yeah. Cén uair ansin a bhfuair tú beagán sóláis ó thaobh an ospidéil agus na rudaí sin ar fad? Tháinig tú, bhí tú bliain iomlán san ospidéal, 3 bliana sa mbaile. Céard a bhí tú a dhéanamh ansin sa mbaile ag siar leat? Sea, bhuel, you know, d'éirigh mé níos láidre, bhí mé lag go leor de réir dealraimh nuair a tháinig mé abhaile, ach d'éirigh mé níos láidre agus chuaigh mé ar scoil cosúil le gach éinne eile. Agus bhí mo mháthair ag múineadh ansan sa bhunscoil agus théinn síos léi sin agus abhaile gach aon tráthnóna. So, níor thugas aon rud mórán faoi ndeara, shíl mé gurb é seo an rud nádúrtha ba chóir dom a dhéanamh, tá's agat. Ach thuig tú ina dhiaidh sin agus tú ag breathnú ar ghasúir eile go raibh siad ag rith rásaí agus ag imirt peile agus rud. Cinnte, yeah. Is dócha nuair atá tú chomh hóg san sa bhunscoil go gcuireann sé sin isteach, chuir sé isteach orm. But mar sin féin, ní raibh lagmhisneach riamh orm agus is dóigh liom go bhfuil sé you know, go mbraitheann sé sin go mór ar do mhuintir féin agus ar na daoine mórthimpeall ort, do chomharsain, agus níor, níor, níor thugas fé ndeara go raibh mórán bun os cionn amach ná faighinn roch cosúil le gach éinne eile. Sea, raibh tú fiosrach a raibh le do, le do mham agus le do, bhuel déarfaimid sa scoil go mór mór, nuair a chonaic tú spóirt agus rudaí den chineál sin. Bhí, agus bhí ana-shuim agam agus théinn agus téim fós dtís na cluichí, yes. Sea. Ach bhí rothar an-ghalánta a'd, nach raibh, agus bhí na gasúir eile ar fad in éad leat go. Bhí rothar agam agus bhí 3 roth air. Sea. 3 wheeler. Sea. Agus bhíodh éad ar gach éinne eile agus iad ag tréideadh díreach do ghnáth air. Sea. So gheobhainn dul thimpeall in aon áit leis. Tá leis an rothar san. Sea. An mb'éigean duit ansin a bheith ag dul go Bleá Cliath ag an ospidéal seo nuair a bhí tú, déarfaimid, ag dul ag an scoil náisiúnta nó gur stop tú nó céard iad na. Sea. Céard iad na bealaí a bhí ann ag an am le déileáil le polio? Bhuel, ní raibh mórán really, ní raibh aon rud le déanamh chun an fhírinne a rá, ach you know, bíonn, caithim splint anso chun cúnamh a thabhairt dom siúl thimpeall agus uair sa bhliain b'fhéidir nó mar sin, chaithfinn dul dtí an ospidéal chun ceann nua a dh'fháilt nó chun é a dheisiú nó pé rud. Agus théinn dtí Phort Láirge chun an job san a dhéanamh, ní raibh orm dul dtí Bleá Cliath agus dtí Corcaigh. Is cuimhin liom go minic agus mé ar an traein le m'athair, a dul chun an job san a dhéanamh, yeah. Céard iad anois do chuid deacrachtaí ó thaobh, déarfaimid, lá de do shaol, mar déarfá, sa lá atá inniu ann? Bhuel, sa lá atá inniu ann, is dócha, staighrí agus áiteanna ná fuil aon lift iontu, nó sin rudaí is tábhachtaí do dhaoine mar sin féin. Agus chomh maith leis sin anois, rud athá ag tarlú do 10% des na daoine a fuair polio ins na caogadaí, ná go bhfuil post-polio syndrome ag teacht orainn. Níl sé sin ach ag tarlú ar 10% in iomlán. Agus sé sin go bhfuil ligeacht ag teacht arís orainn níos mire ná mar a bheadh ar seandhuine, gnáth-sheandhuine, abair. Níl sé, tá sé, tógann sé tamall fada agus ní tharlaíonn sé thar oíche agus ní chuireann sé isteach orainn, you know, caithfimid. Bhfuil tú in ann siúl suas staighrí? Faighim deacracht ar an job san a dhéanamh anois, yes. Agus ó thaobh an laigeacht ansin, mar déarfá, arb iad na cosa amháin a fhaigheanns lag nó an bhfaigheann na lámha lag leis? Na cosa go mórmhór. Písín beag b'fhéidir ins na lámha, but na cosa go mórmhór, sea. Chuaigh tú, bail ó Dhia ort ansin, ar aghaidh sa saol, fágfaidh muid an chéad scoil a bhí a'd, chuaigh tú ag coláiste agus rinne tú chuile mhíle ní mar a dhéanfadh gasúr, gasúr ar bith eile, cé? Sea. Bhuel, sea, ar ndóigh bhí imní ar mo thuismitheoirí, ní raibh fhios acu cad ba chóir dom a dhéanamh, you know, agus ní raibh aon mórán taithí is dócha ar dhaoine an t-am san conas bheith ag déileáil le duine mar mé féin. So, Ach bhí cara age m'athair thíos, ba as an sráidbhaile do m'athair agus bhí cara aige thíos ansan, Lord William Beresford. Agus nuair a bhí Lord William in arm Shasana san Ind, fuair sé fhéin polio agus bhí air teacht abhaile agus ceapadh é ina phátrún ar an Polio Fellowship, thá's agat. So mheas m'athair gur maith an rud dul ag caint leis, thá's agat. So chuamar síos, is cuimhin liom an lá ar chuas síos dtí'n tigh mór seo, Georgian tigh álainn ar fad, agus chuamar isteach agus is cuimhin liom fós cad dúirt Lord William liom. Dúirt sé le m'athair, Tom, arsa sé, thá cara liom thíos i bPort Láirge, thá ina altra, Harvey Jacob. Agus agus sé an rud a dúirt sé le m'athair ná. Tom, don't worry Tom, dúirt sé, Harvey will look after him, my friend Harvey will look after him, dúirt sé liom. So chuas síos dtí Harvey Jacob agus ar feadh samhraidh, tá's agat, agus shiúlaíos isteach an doras agus cé bheadh istigh romham ná Brendan McMahon, deartháir le Tony, gur chuireas an-aithne aige ina dhiaidh san ar Tony, tá's agat. Ó, go deas. An ceoltóir iontach sin. Agus ó dúirt sé an méid sin go mbreathnaíodh sé amach go maith dhuit, ar bhreathnaigh sé amach go maith dhuit? Bhreathnaigh sé, chuas dtí'n Institiúid Ealaíona thíos i bPort Láirge an t-am san, níor chuas dtí'n ollscoil go díreach ach agus d'fhan mé ansan gur glacadh mé isteach in Institiúid Ailtireachta Sasana agus ansan Chuas dtí Bleá Cliath ina dhiaidh san agus fuaireas post ansan. Ach bhí tú ag cur ceist orm faoi chonas do cuireann sé isteach orm. I mean rud amháin a dheineas nuair a bhíos i mBleá Cliath ná gur chónaigh mé i gcónaí in aice mo chuid oibre, an dtuigeann tú. Ní bhfuair, ní raibh orm bus ná dada. Chuir, chuireas fúm in Raglan Road agus bhí mé ag obair thimpeall na háite in Clyde Road agus áiteanna mar sin. So, you know, níor bhac mé le busanna ná dada mar sin. I mBleá Cliath chuaigh tú ag déanamh do, do chéad Chúpla lá oibre ab ea? Sea, sea. Agus ar ndóigh theinn síos dtí Club an Chonradh, cosúil le gach leaid óg Gaeltachta, agus ansan tháinig mé ar mo bhean, Máiréad Ní Dhrisceoil, agus phósamar ina dhiaidh san, agus rugadh mac dúinn i mBleá Cliath, agus ansan ina dhiaidh san tháiníomar abhaile in 75, déarfainn, nó mar sin. Sea. Tá triúr clainne agaibh. Tá. Tá mac agam, 28 mbliana i mBleá Cliath, tá sé ina ailtire é féin, agus tá beirt iníon agam, Caitríona, atá 24 bliana agus atá ag múineadh anois i bPort Láirge i nGaelscoil na nDéise, agus Siún, atá ag obair liom féin san oifig. Sea. Tá oifig agam anois i nDún Garbhán. Tá san. Yeah. Agus neart le déanamh agaibh, bail ó Dhia oraibh ansin. Táimid an-ghnóthach, bail ó Dhia. Sea, sea. Tá 's a'm go ndeachaigh tú thar lear in áiteachaí freisin, nach ndeachaigh? B'in ag breathnú ar chuid den obair a bhí tú le dhéanamh, ab ea? Sea. Yes, sea, chuas amach leis an IDA chomh fada le Nice sa bhFrainc agus chuamar síos dtí Monaco agus áiteanna mar sin chun féachaint ar roinnt monarchan a bhí, daoine a bhí ag smaoineamh ag teacht dtí Phort Láirge mar bhíos, bhíos ag déileáil le monarchan ansan, dheineas pleanáil ar mhonarchan i nDún Garbhán agus bhí an dream seo as Nice chun teacht chuige, an dtuigeann tú, chun cur fúthu, chun cur fúthu i nDún Garbhán. Agus bhíos, ar ndóigh, san Ísiltír, bhíomar ag féachaint ar roinnt mhaith áiseanna ansan chomh maith. agus chuas amach dtí'n Frankfurt sa nGearmáin. Bhuel, inseoidh tú tuilleadh dhúinn anois ar ball faoi na, faoi na háiteachaí sin a ndeachaigh tú agus an, an cineál oibre atá ar bun a'd faoi, faoi láthair agus an bealach a ndéileálann tú leis an, an ailtireacht nuair, nuair a bhíonns tú ag leagan amach áiteachaí go dhaoine. Déanfaidh muid é sin le cúnamh Dé théis an bhriseadh fuagraí seo nuair a bheas Muiris Ó Criostóir ag caint linn faoi thuilleadh. Tá Magma Films ag lorg láithreoirí gealgháireacha fuinniúla i gcomhair sraith nua de Paisean Faisean. Má tá tusa paiseanta fé chúrsaí faisin agus má tá fonn ort grá a spreagadh i measc muintir na hÉireann, seol CV mar aon le pictiúir agus fístéip chuig Magma Films, Paisean Faisean, Uimhir 16 Bóthar na gCeannaithe, An Ghaillimh. Nó seol ríomhphost chuig Clodagh ag magmaworld dot com. É seo ar fad roimh an 10ú lá de mhí Bealtaine. If we had a time machine, we could glimpse the future. A future where engines stop and restart at the touch of a pedal. A future where the energy used to brake is given back to the battery. A future where every car is honed to save fuel, reduce CO2 emissions and yet increase performance. Thanks to efficient dynamics, we have that time machine. BMW Efficient Dynamics. Drive the future. I would feel uncomfortable, a bit sluggish, a bit like that. Activia made a difference. I didn't think it'd work, but it did work. And now I won't be without it. It definitely worked for me. Only Danone Activia contains the unique culture Bifidus actiregularis. It is scientifically proven to help improve slower digestive transit. The flavours are fantastic. And I've recommended it to friends as well. Everybody's eating it. Try it. See how you feel afterwards. Danone Activia. Actively good. Mm, Danone. With Big Al's new 100% mini chicken fillets. Honey, Mom's here! You'll always be prepared for dinner. Big Al's. Be prepared for great food. The SuperValu Price Promise. Lower prices on everyday items and great promotions. Like SuperValu Part Bone Chicken Breast Sixes, half price. La Porte d'Or Merlot and Chardonnay, half price. And half price savings on Johnson, Piz Buin and Nivea Sun Care ranges. SuperValu. Real food, real people. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Muiris Ó Criostóir as Rinn Ó gCuanach i bPort Láirge in éindí liom anseo i gcónaí. Nuair a deirim Muiris Ó Criostóir anois, deabhal ar chuala mise an t-ainm sin riamh ort, ach chuala mé Buddy ort. An bhfuil bhfuil sé mímhúinte agam a bheith ag fiafraí dhuit cén fáth go dtugtar é sin ort? Níl, níl, not at all, níl. Níl. Sa rang, ar ndóigh, ní, ní, ní ghlaonn éinne Muiris Ó Criostóir orm ach, ach Buddy, ar ndóigh, mar a deir tú féin. Agus sé an chúis leis sin ná nuair a bhíos óg, bhí, ní bheadh mo dhriofúr brother a rá i gceart. So ghlaoigh, ghlaoigh, ghlaoigh sí Buddy orm agus Sin mar a tharla sé gur fós go nglaoití Buddy orm. Sea, agus tá sé fanta ort. Tá sé fanta orm. Tá, agus is cuma leat. Mo chairde ar fad, sin an t-ainm atá acu orm, yeah. Ach ar ndóigh nuair atá mé ag obair san oifig, is dócha go gcaithfidh mé an oifig, ainm oifigiúil a bheith orm. Caithfidh, caithfidh. Mbíonn cantal ort, an mbíonn anois, mbíonn rudaí ag cur isteach ort, an mbíonn, mar is duine, mar déarfá, a chaitheas do lá oibre ar nós chuile dhuine. Ach san am chéanna, mbíonn, dtagann brú oibre agus rudaí den chineál sin ort agus. Bhuel, ar ndóigh, cosúil le éinne atá ag obair is dócha an lá atá inniu ann, bíonn brú orainn ach bím ag déileáil leis is dócha. An t-aon rud, is dóigh liom féin, tá's agat go bhfuil na rialacha anois ann do dhaoine mar mé féin agus go mórmhór do dhaoine atá ins na wheelchairs. Ach braithim ná fuil go leor béim b'fhéidir ar dhaoine cosúil liom féin, go bhfuil deacracht siúl acu agus tá súil agam b'fhéidir plean nó dhó a chur chun cinn don Roinn amach anseo a mhíneodh na deacrachtaí atá ag duine mar mé féin, fiú ag oscailt doirse anois, tá's agat na spring-loaded doors, tá siad, bíonn deacracht ansan ag cuid acu agus ní gá dhom a rá ar ndóigh fé staighrí agus lifts agus rudaí mar sin. Ach, ar ndóigh, tá rialacha anois ag baint leis sin. Agus tá an saol i bhfad níos fearr anois ná mar a bhí, ar ndóigh. Sea. Anois, nuair a bhíonns tusa amuigh, mar déarfá, beidh tú ag siúl leat agus bíonn maide láimhe agat agus mar sin de. Now, is mó an chabhair, b'fhéidir, a d'fhéadfadh an té a bheadh sa gcathaoir ná do leithéid féin. So, bheadh rudaí a bheadh déanta go speisialta le haghaidh daoine, b'fhéidir, a bheadh ina suí i gcathaoir rotha, nach mbeadh feiliúnach dhuitse. Sin é. A bheadh ag siúl. Sin é go díreach. Agus rudaí ana-bheag anois a chabhródh go mór le duine mar mé féin. Agus ar ndóigh na handrails, tá siad go hiontach. Agus cinnte, fiú trasnú an bhóthair anois, muna bhfuil an bóthar leibhéal, cuireann sé isteach ormsa. Ní chuirfeadh sé isteach ar dhuine anois a bheadh i wheelchair mar a déarfá. Ba chuma leo. Ach bíonn ormsa an aire a bheith agam ar rudaí mar sin, yes. An bhfuil nó mbíonn tíocht le chéile agaibh anois daoine a dtáinig polio orthu, déarfaidh muid, d'am féin nó sna seascadaí nó mar sin, mbíonn comhdhálacha agaibh agus rudaí? Bhuel, is ait an rud é anois, le linn mo shaoil, aireoinn go minic faoin Polio Fellowship ach really níl aon teangabháil agam leo, níl fhios agam cad a dhéanann siad, tá's agam go bhfaigheann siad airgead ón rialtas, is dócha go bhfuil obair mhaith ar siúl acu ach le déanaí anois cuireadh grúpa nua le chéile agus glaonn siad san na Post-Polio Syndrome daoine orthu féin agus tá an-chuid obair déanta acu san mar chun an fhírinne a rá nuair a chuas féin thuigeas go raibh rud éigint ait ag tarlú dom, tá's agat, agus chuas dtí na dochtúirí agus ní raibh aon tuiscint acu ar an syndrome, an saghas seo ruda, tá's agat, you know. Agus dá bharr san, tháinig roinnt mhaith daoine le chéile. Bhí bean ansan i mBleá Cliath, Joan Bradley, agus tá an-chuid obair déanta aici sin ar an ngalar seo, agus ana oideachas curtha aici ar na dochtúirí, agus anois, ar ndóigh, tá i bhfad níos mó tuisceana, agus bíonn léachtanna agus faighim iris gach aon mhí faoin rud seo, agus tá sé ana-shuimiúil, sea. Bhfuil aon phian leis, a Mhuiris? Níl, no, ach laigeacht ins na, ins na lámha agus na cosa, sea. Agus an bhróig anois ar cheann de do chuid bróg anseo, tá sí i bhfad níos airde ná an ceann eile. Sin ar ndóigh de bharr go bhfuil ceann de do chuid coise Sin é go díreach. níos giorra. Tá sé níos giorra, thimpeall 2 orlach go leith níos giorra ná mar ba chóir dó bheith. Tarlaíonn sé sin nuair a fhaigheann tú polio. An gcaitheann tú na bróga sin speisialta in áit eicínt ná? No, ceannaím bróg ins na siopaí agus tá fear agam a dhéanann jab orthu agus. Déanann sé jab iontach orthu dom, you know. Ceannaíonn tú péire bróga mar cheannaíonn cosúil le gach éinne eile, sea. Á, tá Sam. Agus cuirtear. Cuirtear píosa beag leis, sea, agus oibríonn sé go maith, you know. Nuair a bhíonns carrannaí le daoine mar déarfá nach bhfuil tada beo ag cur isteach orthu, páirceáilte isteach in áit ar cheart b'fhéidir do charrsa a bheith ag am eicínt agus tú ag iarraidh tíocht isteach ann, gcuireann sé sin, dtiúrfadh tú amach go dhuine a mbeadh a leithéid déanta aige. Bhuel, cinnte, is mór an fadhb í seo, you know, tá fadhb ag baint leis seo agus fiú deineadh clár liom i nDúngarbhán an bhliain seo caite le 57 Live agus dheineamar taighde ar na spásanna seo agus I mean just tá sé deacair iad a choimeád ann do dhaoine cosúil liom féin. Téann gach éinne isteach iontu agus is mór an fhadhb í seo cinnte, sea. Anois do jab féin anois mar ailtire, tá mé cinnte go gcuireann tú an-bhéim go deo ar an gcineál sin leagan amach a bhíonns a'd le haghaidh tithe agus árasáin nó pé scoil nó cibé céard a bhíonns tú a dhéanamh. Ní hin le rá nár cheart go chuile ailtire an bhéim céanna a chur air, ach an gcuireann tú féin beagán le cois air mar gheall go bhfuil tuiscint ar leith a'd air. Bhuel, cinnte. Anois, tá rialacha anois ná raibh ann 20 bliain ó shin go gcaithfear cloí leo, ach fiú taobh amuigh de sin anois, ó mo thuairimse dhe, agus go mórmhór do dhaoine atá ag siúl, Tá, déanaim rudaí fé leith chun cúnamh a thabhairt dóibh. Mar éirímid go léir aosta, tá 's agat, agus tagann an lá nach féidir linn dul in airde staighre. So braithim féin gur cheart go mbeadh seomra codlata, mar shampla, thíos staighre má tháimid chun tigh dhá stór a thógaint. Agus is dóigh liom gur maith an rud é, mar tá 's agat, is dócha go bhfuil aithne ag gach éinne ar dhaoine a bhí orthu an othar a chur isteach ins an seomra suite. ar feadh tamaill nuair a éiríonn siad aosta. So is dóigh liomsa gur maith an rud é sin. Agus tá, bhuel, ar ndóigh, tá rialacha anois nua ann go gcaithfear leithreas a bheith oiriúnach don, do dhuine atá, nach bhfuil i lán a sláinte, mar a déarfá, thíos staighre. An obair atá déanta agat anois, céard iad na háiteachaí móra a bhfuil leagan amach déanta agatsa orthu b'fhéidir a chloiseanns muid i mbéal an phobail agus a chloiseanns muid i scéalta ó am go chéile? Bhuel, is dócha an job gur bhaineas ana phléisiúr as ná Amharclann Naithí i mBleá Cliath agus chuireamar in oiriúint do RTÉ é, is cuimhin liom. Agus is ansan a tháinig, tháinig Tony McMahon amach chun, chun comhairle a chur orainn agus ansan, is ansan a deineadh taifeadadh ar The Pure Drop an cuimhin leat an sraith deireanach a deineadh is an Naithí agus bhí roinnt mhaith cláracha chomh maith gur deineadh taifeadadh orthu ansan. So is tú a leag amach an áit sin. Agus an ndéanann tú an leagan amach ó thaobh do chuid oibre, a Mhuiris, ar an taobh istigh agus ar an taobh amuigh agus chuile bhlas in éindí? Sea, ar an taobh istigh agus an taobh amuigh, an dá thaobh mar a déarfá. Agus ar ndóigh an bhliain seo caite críochnaíodh Pobalscoil Ráth Chairn agus is dóigh liom gur éirigh go maith leis sin. Éinne atá tar éis é a dh'fheiscint, airím go ndeirtear go bhfuil sé go maith. Agus sin é lorg do láimhe chomh maith. Sin é, yeah. Bhuel, tá ana-bhá agam le muintir Ráth Chairn. Rud ait ná gur chaitheas timpeall 10 mbliana i mBleá Cliath agus ní rabhas riamh i Ráth Chairn go dtí gur chuas ann chuig Féile na Mí go deireadh Bíonn sé ann. Bíonn sé ann agus bainim ana spórt as. Is iontach an dream iad, cinnte. Raibh an tUachtarán nó an t-iarUachtarán ab ea thuas ag Amharclann Naithí? Bhí, d'oscail sí Máire Róibín, sea, d'oscail sí Amharclann Naithí agus bhuaileas léi ansan, bean ana-dheas agus bhí áthas uirthi, thógamar naíonra leis chomh maith. Agus bhí sé ana-thógtha leis sin. Céard faoi do mhac anois a deir tú atá mar ailtire, an mbeidh sé ag dul isteach san oifig in éindí leat, an mbeidh i nDún Garbhán agus sibh ag obair as láimh a chéile amach anseo? Sin í an cheist, caithfidh tú féin an cheist sin a chur air. Bhfuil iarrata agat air sin a dhéanamh fós? Níl, no, I mean tá sé ag obair leis i mBleá Cliath, beidh sé ag pósadh i mbliana. Agus n'fheadar cad a thitfidh amach ina dhiaidh san. Tá sé tar éis tigh a cheannach anois i mBleá Cliath so cífimid amach anso. Sea, le cúpla. Ar ndóigh ba bhreá liom dá dtiocfadh sé but ní mé ag cur aon brú air, thá's agat. Céard iad na háiteachaí eile anois atá amach romhat? An bhfaigheann tú glaoch teileafóin nó litir go minic le haghaidh jab a dhéanamh? Sea, bhuel, an, is dócha, bhuel, tá roinnt mhaith scoileanna ar siúl agam i láthair na huaire in Áth Buí agus chomh fada ó thuaidh le Ardee i gContae Lú, an Monastery National School atá thuas ansan acu. Agus, ach an jab atá againn idir lámha i láthair na huaire ná deisiúchán a dhéanamh ar Johnstown Castle, má chuala tú riamh faoi. i Loch Garman. Sea. Is ansan athá an Roinn Agriculture, nach ea, nó nó a leithéid ansan. So tá caoi le cur air sin? Tá, sea. Tá droch-chaoi air i láthair na huaire agus caithfear, caithfear jab a dhéanamh air sin, yes. An dtóigeann sé i bhfad ort cuimriú cé chaoi a leagfaidh tú amach amharclann nó scoil mhór ná tada den chineál sin, nó b'é an rud a cheapas tusa i do chloigeann, b'in é a bheas déanta, ab é? Bhuel, is dócha, cinnte, you know, nuair a bhíonn tú ag obair ar job mar sin, is é an chéad smaoineamh a thagann chugat uaireanta an ceann ceart. Ach bíonn ort dul tríd na percentages mar a déarfá, féachaint cad iad na pleananna ceart. Ach de ghnáth, Is é an chéad smaoineamh an ceann ceart i ndeireadh na dála. Tógann sé tamall, ar ndóigh, but ar ndóigh, rud athá anois ag tarlú ná go bhfuil ríomhairí anois ar fad athá ins na hoifigí. Ach cé, thá mé féin ró-aosta anois chun a bheith ag déileáil leis na ríomhairí, so déanaim amach na na plans le peann agus tugaim dís na dís na na lads chun é chur ar ríomhaire. Bhuel, ar ndóigh, cuireann taithí na mblianta, cuireann sé leis go maith gurb é an chéad phlean an ceann a bhíonns ceart i gcónaí. Bhí sé go deas agat a thíocht as Port Láirge go dtí muid agus do scéal a inseacht maidir leis an jab atá a'd agus atá tú a dhéanamh le blianta ach ar rud ar bith eile an fear bail ó Dhia ort chomh misnigh méid misnigh atá a'd agus nár chuir tada den saol crua anróiteach a bhí a'd ó bhí tú 2 bhliain d'aois nár Nár chuir sé isteach ort ar bhealach ar bith ná ar do chlann, ar do theaghlach ná tada ach gur thóig tú chuile lá mar a tháinig siad go breá bríomhar agus go mba bhreá bríomhar a bheas tú an chuid eile de do shaol. Go raibh maith agat, a Mháirtín. Muiris Ó Criostóir ansin as an Rinn i bPort Láirge agus le cúnamh Dé beidh muid ar ais arís agus scéal eicínt eile againn agus muid ag comhrá le duine eicínt eile an tseachtain seo chugainn. Coinnigíse ag déanamh an rud céanna agus go dtuga Dia slán sibh ar fad.